Lelaki kelahiran Semarang 19 September 1964 merupakan salah satu bandar narkoba jaringan lokal Kalimantan Selatan yang berhasil diamankan Direktorat Reserse Narkoba Polda Kalimantan Selatan pada hari Kamis 16 Mei 2019 karena kedapatan menyimpan sabu di rumah Jalan Rawasari, Komplek Tirtasari, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Barat. Salah seorang tersangka Atma alias Kai Willy, 54 tahun, pemilik sabu seberat 2,216 gram atau 2,2 kilogram hanya sesekali menjawab wayah ditakuni insan media. Lelaki kelahiran Semarang 19 September 1964 ini merupakan salah satu bandar narkoba jaringan lokal Kalimantan Selatan yang berhasil diamankan Direktorat Reserse Narkoba Polda Kalimantan Selatan pada hari Kamis 16 Mei 2019 karena kedapatan menyimpan sabu di rumah Jalan Rawasari, Komplek Tirtasari, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Barat. Menurut Kai Willy, wayah ditakuni Prima TV usai pemusnahan barang bukti narkoba di halaman Mapolda Kalimantan Selatan, Jalan S Parman, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 21 Mei 2019 memadahakan, bila sabu sebanyak 2,2 kilogram itu kada gasan dijual melainkan disimpan. Itu barangnya dari mana, Pak? Ngambilnya dari mana? Dari mana tuh ngambilnya tuh? Di mana? Jalan tol. Ini rencana mau diedarkan di mana? Cuma nyimpen aja katanya ya. Udah? Ini upah berapa, Pak? Hah? Upah berapa? Belum tahu. Wayah penangkapan yang disaksikan Ketua RT wan security, selain 26 paket dengan berat 2,2 kilogram dimasukkan dalam empat wadah yang tersimpan dalam lemari televisi, petugas jua menemukan sejumlah barang bukti nang kaya timbangan digital, empat pak plastik klip, dua roll aluminium foil, sebuah alat press, dua buah lakban, tiga buah telepon genggam, wan satu buah ATM. Jua terdapat lima buah buku catatan transaksi narkoba wan duit tunai sebesar 1,6 juta rupiah.